Chu·gimik sakantiko ia somoina rimchaksoa. Angni bimung Niksan Man·kin, Voice TV-ni ia a·songni bimungko sedoke jakkalbionga. Ku·kuchina changgongjarangko dokna sapja, da·oni giting dambi chasong bidongskarangna agan me·apani katako niam songgittamni ramako mingha minggni weke dame ruatna. Katta bitgipa, singgaskgipa, A·chik jadambiskarangna. Na·ching da·alde gru ba jakisonigimin hai knangna. Anga kni bokgipa ba·rong segipa ong·jaoba, katta ku·pa nikgipa ain kiro man·gipa ong·jaoba, dakemingna giting dambiska chasong bidong gandarangna A·chikrangni katta gitchamko mingha minggni weke dame ruatna. Gital manderang ong·ode, nongna mol·molaniko on·atenga. Ia Niksan Man·kin Voice TV ingipako bimingko nangiatemingna, nang·ha biming che·angimingna gitchakgipako gisimetbo, ganti kosakniko nangiatbo, pringatam pringatam nongna agan me·apani kattarang niam songgittamni ramarang niani sokangna man·a. Gru ba jakiso inode A·chikrang mangako agana, na·a badini knaa, hai knaerangna. A·chikrang mande sio kato, saneba sio, saneba song·tai sio. Matchu den·ata. Matchu den·ata. Ia matchuko chatchi bakdorang, tra dipantirang mubaa. Ia matchuko mubani sia kata somoio dakchakani, duk ong·an somoio duk chakrimani, ine mingna, mui salemingna, A·chikrangde dakchakrika. Na·aba, indakgipa kam a·serango, saneba sio, saneba song·tai sio, ma·su muangna nanga. Ikon gru bara gita jakiso, gru ba jakiso inemingna agana. Dakemingna sio matchu den·atgipa, mangna kancha chinetgipa. Anode, tra pantirangha ikode daka. Animingna na·ching A·chik pagitcham magitchamrang agana. Sio ma·su den·atgipa, mangna kancha chinetgipa, tra pantirang iko dakna man·a. Ia mimangna ma·su den·atgipakoa, na·ching A·chikrang cha·ja ringja. Dakemingna cha·na nangode, dingtang matchuko, namako den·e cha·a, sokbagipa nabagiparangna dingtangkoha den·e ala, bijong cha·e i·angkan, chel·arani iba inemingna, okkria inemingna, song·e rite on·ata. A·chikrangni ia gru ba jakiso inipako matchu matchu inemingna na·chingna, am·bengrangde ma·su ine aria. Ia ma·su mubana nanga, mubao, na·aba bini gru a·sel ong·o, dakemingna sio kato muangskaa. Ia dakchakrika bara ikon gru ba jakiso inemingna na·ching A·chikrang agana. Minggipinko salanti nongna weket dametna. Iko sikdepe ra·rikrimbo, nisoakantiko dingtangmancha mitela. Anga ku·pa katta man·gipa, ain kiro man·gipa ong·ja. Nong namnikakode gipinrangnaba sualetrimbo, nong akantiko anga mol·mola, nong akantiko mitela, angni aganako bon·ata.